Hercules! Kat ita! Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo ita lawas. Ana Pauluan, White House! Dito'y drama tayo! Hercules! O sige, sumrek kayo. Saan kami asumrek? Damagan mi laeng no adda dito'y dadyoan kansyana. Juan, adda dito naragsak da dito unag. Ay, no kasta. Dito'y gayam, tiyayanda. Itay pa'y asap-sapulan mi ida. Si kakade ni Miss Maet. Juan, Jack, umay kayo. Sumrek kayo tagmerienda kayo, man. Ha? Kuha. Saanan, Miss Maet? Nana, sumrek ta ka di? Kuha. Miss Maet. Parwaram latan dagiti ubeng, taagawid kamen. Uray saan kamen asumrak. Ado ti makan dita unag. Kat sayang mat no awan ti mangan. Iso nga umunag kayo kuma. Tagmerienda kayo pa'y. Total, adamat da joan kansyana dita. Agkukuyog kayon ton nga agawid. Agihaman kami laangan, Miss Maet. Uray saan kami nasumrak. Pakibaga laangan karagiti ubeng. Arumwardan, taagawid kami. Pabainandak ka di, Nana? Ha? Kaya't ko lang ti makipagayam. Isa apang nga asiyo, taumunag kayo. Sige. Umunag kami nga raw. Sige, agmerienda kayo. Ado ti makan. Nagadumot nga agpaiso ti makan. Miss Maet. Ayan nga'y dagiti apo. Mangan kayo pa'y. Takalpasan na, itulot kayo iti silad nga ayanda. Naragsak da iti nga agay ay ayam. Nana, kasla, nakabutbut ang mat. Anya ti kabuteng mo? Ha? Kwa? Kaano pa nga agnanaod ka dito'y White House, Miss Maet? Saan nanaskan ang maamuan nyo? Saan nga importante day tabanag? Miss Mait, ingka parwaran dagiti ubing, taagawid kami kuman. Apay aya adagulit ka, si kababae! Ha? Tangay nakastrek kayon dito'y White House. Saan kayon ang makarwarpay? Ha? Aniya ti kayat mo asawahan, Miss Maet? Saan kayo na makarwar dito'y White House? Agtalinaid kayon abalod ko. Dito'y kayon amatay. Hunak ngamin, Nana. Isumat lagayam akas lamabutbutengak. Tagayam, dakas day ta babae. Ala, mangan kayo na ta. Agbusog kayo. Taado ti makan. Sige, mangan kayo. Apong, saan asumina iti panunot ko jay White House? Ha? Kasla kayat ko ti mapan ijay. Inton bigat na mapan ka, apaw. Tanay, rabi imeten. Ay, uwan apong. Mapanak to inton agsapa. Nagbaknang ti akin kukway ti dayja dakkel a balay. Ket gapaw tapuraw ti pintor na. Isong inawagan dan iti White House. Baak a balasang. Agmay-may sa iti dakkel a balay na. Ay, kasla awan serbi ti dakkel a balay no agmay-may sa kamit nyagnanaid. Apong, apay asan anaki asawa? Asawa ko maiday. Ha? Jakmat maitured nga armen. Kayat mo asawon apong? Kaedad mo ti akin ko iti White House?
Saan? Adayo ang natataeng anak. Ay, Nagpintas a babae. ha? Ngam sayang. Ta nagbaak. Kan pimusay matan. Ay, anya nga iti impatay na, apong? Awan ti makamaw. Ta di dae din makikita. Ngam gayam. Natayan iti silid na. Ah, kastagayam, apong. Nabayag nga awan nagnanaed iti dayjay a White House. Ah, ngam adaitan, apong. Nalabit, akabagyan day di akin kuko iti White House. Eh, sige, apong. Pasyarap to man ti White House inton bigat. Sige apaw, maturog tangarude. Rabien, Miss Maet. Mabalin ka di nga agawid kamen. Ayan dagiti ubing, Miss Mait. Saan kayon ang makaruwar ditoy? Ditoy kayon ang matay. Kunakat adakas ka tao. Makaruwar kayon to lang. Noumay na kayo isalakan ti may sa tao. Ha, asinaw tidakdak ka matam. Ni Hercules. Ha, ni Hercules. Aguray ka. Jak maawatan ti amen. Anya ti kayat mo asawan. Nga isalakan na kami ni Hercules, Miss Mait. Sumardeng kayon! Di kay sumanao, gaputa makarangrang! Parwaranda kami ditoy. Kan ayan dagiti ubing. Sumardeng kan! Ay, di ka dangran akasta, Miss Maet. Nukas tangarod! Agulimak kayon! Nagsipngat dito'y silet nga ayan ta, Joanne. Naimbaglaengan. Taadda basit lawag manipod iti bulan. Iso asaan unay anasip nga dito ayanta. Sapi nagangot dito'y. Numagnata iti tawa. Ang mga numatnagta. Joanne, kunakmat nga minkan ka, amabutbutangak. Ngam imay tapayla dito'y. Sana bale. Makarwartan to dito inton bigat. Kuna ni Miss Mait, akot son. Kan nagpindas ti pagturugan ta asilin. Ngam saan matgayam? Kuna na pa'y nga do ti ay ayam. Ngam awan matgayam. Sakot, nakabutbutang dito'y. Nagato asapot. Sana bale. Makarwarta dito inton bigat. No di nataparwaran ni Miss Mait. Magnata iti tawa. Uray lumagtutan Anya! Ay, adda akon dito'y paraangan ti White House. Ha? Daan na talaga daytoy abalay. Agkupkupas matan ti puraw a pintor na. Eh? Brown paikit din. Gapo iti kinadaan na. Ay, adda nga tatao di taunag. Ha? Naglukat tiri daw. Hello? Babae? Hello? Anya ti masapol mo? Si kakaditi agnanaad dito'y White House, Miss? Miss Mait, kunamlatan kanya. Miss Mait? Umay ka. Umunag ka. Adda di taunag da Joanne, Shana, Christy, kantay Lola dagiti ubing. Ha? Umunag ka. Tagmerienda ka man. Di ka agbabain. Hercules, saan arumbang asimrag ka ditoy? Ha? O payakas tati ko namkin ni Hercules. Kayat naman tagmerienda dito'y balay ko.
Hercules, sana rumbang ngay may ka ditoy. Ha? Apay ka di? Alan, Hercules. Agmerienda ka. Ha? Sa balin ti panagsauna? Kasla ka busor? Ay, palabog daytoy Aramid manon ni Reyna mangmangkik daytoy. Sa bali manon na problema. Saan kayon? Makaruwar dito'y White House. Balod kayon. Umay kayo. Sumurot kayo kanya. Ipan kayo iti ayan, dagiti ubing. Lola, adda kayo dito White House? Lola? Da kayo ubing. No, apay ngay may kayo ditoy. Anya ita, balod tayo amin. Unay kayon ay Shan ha, Joan. Imbagak maut adi kayo umay ditoy. Di yun pabasulan dagita ubeng. Ay, rumwarak, katsangwak ni Miss Mait. Ngam nakatarang katiri daw. Saan ka makarwar? Ikagumaak alukatan. Yeah! Ay, aday ta, nalukatanan. Kinabaalam ano katantiri daw, Hercules. Sa pulok ni Miss Mait, Kriste, mangkita kayo iti mabalin yung apag nanarumwar. Kinabailang alino katantiri daw. Wen, Miss Mait, anya ti makagapo, apagbalin na kami abalo dito yung White House. May salaang tigagam ko. Timang patayken ka, Hercules. Ngamin, kalaban na kati amok. Saan lata mamingga day taamom? No asino la ditan ti aramatan na, tapno mang kalaban kanyat. Tapno malpas ti parikot. Itad mo ngaminan ti kalkalikaguman na. Tapno malpasan ti amin. Awanan ti mangriribok paikan ka. Natalnanton ti biyag mo. No itad ko tikid-kidawan ti amom. Ad-addaasan anatal na tibiyag ko. Tibiyag tayo amin dito'y lubong tayo amortal. Kun iti lubong da nga immortal. Nagadukit din nga amom. Miss Mait, no paadipan ka ni Reyna mangmangkik, agpagad tibiyag mo. Daytoy ti porokan ko. Anya day tayong paturong mo kanyak. Kaslapay! Dinak maabak! Gaputasyak! Ni Hercules! Nagsuplikan niya ti ako'y nga ipaturong ko ka. Natumban ni Miss Mait. Asigak. Miss Mait! Patayin ka! Ha? Rumrumsik dagiti mata na. Kamatan kan! Inamatan na kan! Bakalan ka! Dinak pagpungtutan! Lading itak, Miss Mait! Di ka kayat asaktan! Iswa husto ko man! Di na kung gamdan apatayan! Dito'y tayo amag na. Darasan tayo! Siya na,
normal na ito. Saan ang makita ti kabusor tayo? Kung pagkakanyak siya na, di ka suminsina. Awanan tagnaan tayo. Mabitlaan, padasat nga ilukat diri daw. Naawanan iti puot ni Miss Mait. Gapo iti pan nakaipurwak na. Reyna Mang Mangkik! Agparik na ka kanyak! Di ka agaramat iti sa bali at tao! Tapno patayin nak! Angin! Kaya't nasawan. Agdalaang dito'y ni Reyna Mang Mangkik. Miss Mait? Diyak kayatan. Ha? Diyak kayatan, amo. Huston, diyak ka pa ng ti ipaparamit mo. Diyak kayatan ti ipaparamit mo kanya. Sana ba na yan ngagtalinadaklatan anak ko rapay. Basta sa anak ka masakta na kastoy. Anay ko. Miss Mait? Diyak kayatan, amo. Panawan na kon. Diyak ngayam kayat agbalinadakas. Nagsakit. Tibagbagig. Labana, Miss Mait. Awan na saya at nga ibunga ti kinadakas. Iswa labanam. Amo! Diyak kayatan ti kastoy. Panawan na kon! Saan ka adakas a tao, Miss Mait? Iswa labanam day ta a kinadakas. Diyak kayatan, amo! Diyak kayatan! Inot api manaw ti angin. Aday ta. Aday ta. Joan! Shana! Siyak day toy. Saan kayo nga agbutang? Hercules! Hercules! Umay kayon. Rumwar tayon dito'y White House. Kriste, agawaan nyo ti pumanaw dito'y. Juan Hercules! Intayon! Intayon! Rumar tayon! Aklunak, nagpaaramatak iti boses ti bakat ako na nga amok. Iso kano ti amok. Inturong nak iti daytoy a lugar. Iti daytoy a balay. Tapno parmakan ka. Saan latang agpatingga day jay akabusor? Ngam, jak malagipan no anya dagiti napaspasamak. Miss Mait? Saan ka kuman apaaramat ken ni Reyna Mang Mangkik? Ngamin, si kamot laang ti madaksan. Laglagi pumakanayon. Ati dakas, agbanag mutlaang adakas. Juan Hercules. Sapay kuma, tamalabanam, no agsublin tumanon ang mga lukoy ken ka. Juan Hercules. Kanayon mo kumaalaglag ipon. Anasay-saya at latta, no agaramid ka itinasayaat. Saan kat adakas? Day tati imula tayo iti panunot tayo. Juan, laglagi pak akanayon. Gapo iti kinarigat ti biyag mi. Isa nagtungpalak iti daygi a boses. Ngam awan matgayam inted na akinabak na. Awan at talaga, Miss Mait. Uray na kurapa iti adda apa nagbiag tayo. Basta nabak nang tayo kuma iti nasaya at apa nagpuspuso. Katgapo iti dayta, malabanan tayo ti dakas. Nagsaya at kagayam, Hercules. Iso siguro akayat nakaapatayan ni Reyna Mang Mangkik. Ngam nakasagan aklat ta iti amin agundaway. Laban aklat ta ni Reyna Mang Mangkik. Ditan gagayem, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo, Anapol 1, White House. Dito'y drama tayo, Hercules. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo ken entablado akas kada.
Teresa Calay, iti papel a Joan. Bernie Paclay, iti papel a Shana. Mary Jane Castro, iti papel a Miss Mait. Donabel Aran, iti papel a Lola Tonya. Emily Kalika, iti papel a Christy. Joper Anas Basik, iti papel a Hercules. Kento'y pagayam yo, isagani Yalong Bulyeser, iti papel a Lakay Herman. Insurat ken iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Hercules! Agyaman kami, itingkay panang trabay.